Мордва халӑхне ҫутта кӑларнӑ ҫын авалхи Чӑваш Ен ҫӗрӗ ҫинче ҫуралса ӳснӗ. Йӗпреҫ районӗнчи Ирҫе Ҫармӑс ялӗнче ентешне манмаҫҫӗ. Паян вӗсем Макар Евсевьев ҫуралнӑранпа 150 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Ирҫе Ҫармӑс ялӗ Пӑлапа Кӗтне юханшывӗсем ҫумӗнче вырнаҫнӑ. Ҫирӗммӗш ӗмӗрччен ялта тӗп чӗлхе ирҫе чӗлхи шутланнӑ. Каярахпа кунти ҫынсем чӑвашсемпе, вырӑссемпе тата тутарсемпе ҫывӑхланса кайнӑ. Ирҫе Ҫармӑс ялӗнчен сахал мар паллӑ ҫын тухнӑ. Вӗсенчен пӗри Макар Евсевьев. Чӑвашсене ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев пек улӑп пулнӑ вӑл. Шӑпах вӑл ӑна пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшнӑ. Шкула кайма вӑхӑт ҫитсен ӑна кӳршӗ яла, Шурт ялне вӗренме янӑ пулнӑ. А вот вӗренсе тухнӑ чухне, пуҫламӑш шкул пӗтернӗ чухне, унран экзамен йышӑнаканӗ пулнӑ как раз Иван Яковлевич Яковлев. Класра вун ача пулнӑ, вун ачаран виҫҫӗн кӑна документ илме пултарнӑ. Вӗсенчен вот пӗри Макар Евсеевич Евсевьев. Шкул пӗтерсен вӑл Хусана тухса каять, учительсен семинарине вӗренме кӗрет. Учительсен семинаринче Макар Евсевьев тӑрӑшса вӗреннӗ, унтах ӗҫлеме юлнӑ. Ҫак вӑхӑтра Николай Ашмаринпа, Николай Никольскипе туслашнӑ. Иван Яковлевпа та тачӑ ҫыхӑну тытнӑ. Хусан университетне пӗтерсен мордва халӑхӗн чаплӑ ӑсчахӗ ирҫесемпе мӑкшӑсен грамматикине тата словарӗсене хатӗрленӗ, тӑван халӑх литературине пуҫарса янӑ. Ҫӗр ҫинче тарӑн та ҫутӑ йӗр хӑварнӑ ентешӗн сӑнарне асрах тытаҫҫӗ ирҫе ҫармӑссем. Ун ячӗпе ялти вӑтам шкул хисепленет. Юнашарах Макар Евсевьевӑн палӑкне вырнаҫтарнӑ. Саранскри Мордва патшалӑх педагогика институтне те унӑн ятне панӑ. Олесь Русаков, Евгений Анисимов, Республика.